Wo sia tshimangadzo hoyu ṅwaha wa millennium, hoyu ṅwaha wa 2000, wo ita tshimangadzo. Vhaṅwe vho ri Murena u khou ya zwino, vhaṅwe vha litsha na mishumo, vhaṅwe vha ḽa na zwifuwo zwoṱhe. Vha ri a hu tshena vhutshilo, shango ḽi khou fhela. Ndi a vha resha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ri tshi khou ṱangana hu itela zwa ri dededzane, ri sumbedzisane ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri pfhe zwa uri na khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri mini. Ri khou livhuwa zwa ḓuvha ḽa mulovha ro ḓo balelwa and then u vha roṱhe, fhedziha ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi tenda zwa uri auwa ndi ḽa maladze, ho takaliwa, ho vuiwa, mvula dzi khou na shango ḽoṱhe. Ri ri wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha wane dzi thendo na vhugala dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi tshi tenda zwo ri auwa na haningei hayani, then zwo kwakwana and then zwithu zwi khou tshimbila nga nḓila. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa Mudzimu. And then ndi a tenda zwori vha khou tou mpfa zwavhuḓi ya zwino zwi khagala. Ndi a tenda uri vha khou mpfa zwavhuḓi zwi khagala. Mudzimu i kha vha tonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ndi khou vha ṱanganedza i ndi fhano then Rustenburg Studio, Northwest Province. Ri tshi khou livhuwa Mudzimu nga dzimvula, mvula dzi khou na fhasi ndi kwaṱakwaṱa, dzi khou na vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha fhulufhedzea, ri ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Zwino madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi then ri ḓo vha ri tshi khou amba nga zwifhinga zwa vhuporofita, zwifhinga zwa vhuporofita, zwifhinga zwa vhuporofita. Ri tshi khou livhuwa vho khotsi vho Maluta vha ri wa amen, ri khou vha pfha nga nḓila ya nṱha nga maanḓa. Ri khou livhuwa vho khotsi, ri khou livhuwa vho khotsi, ri khou livhuwa. Ri khou ḓo amba madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga ṱhoho ine vha tshi khou amba nga ha uri zwifhinga zwa vhuporofita. Zwifhinga zwa vhuporofita zwi tshi to amba uri mini? Zwi tshi to amba zwa uri ri khou tshila kha tshifhinga tsho porofitiwaho. Ri khou tshila kha tshifhinga tshe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi amba zwa uri kha hetshi tshifhinga hu ḓo vha na zwinzhi zwine zwa ḓo itea, hu ḓo vha na zwihulu zwine zwa ḓo itea, zwine zwa ḓo akhamadza na vhathu. Ha swika hune vhathu vha ḓowela zwa uri auwa haya a tonga ndi one matshilele, zwi tonga wa a huna na khakhathi, ndi a tshila, ndi a ita zwifhio na zwifhio zwine nda nga ita u ya nga hune nda funa ngaho. Ndi hezwo zwifhinga zwine nda khou amba ngazwo, kana ndi hezwo zwine nda khou amba ngazwo musi ndi tshi ri ṱhoho ndi ya uri ndi zwifhinga zwa vhuporofita, zwine zwa to amba zwori ndi tshifhinga tshe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho tshi porofita kha hezwinoni zwifhinga zwine ra khou tshila khazwo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ṋamusi nga dzi 18 dza February 2023. Ri tshi khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ri khou ḓo wana ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Yesaya ndima ndi ya 20, Yesaya ndima ndi ya 5, ndima na ṱhukhu ndi ya 20. Yone i vhalea nga urali: khombo dzi ḓo ḓelavho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya, vha dovha vha ri zwivhuya ndi zwivhi, vhane vha shandukisa tshedza tsha vha swiswi, swiswi ḽa vha tshedza, zwi vhavhaho vha ri zwi a ḓifha, zwi ḓifhaho vha ri zwi a vhavha. Ndi kha version ya Tshivenḓa ya 1936, kha version ya Tshivenḓa ya ṱhaluso ntswa heinoni ya 1998 i vhale nga urali: Ni ḓo zwi vhona inwi ni no shandula zwivhi na ri ndi zwivhuya, zwivhuya na ri ndi zwivhi, swiswi na ḽi ita tshedza, tshedza na tshi ita swiswi, zwi kalakataho na zwi ita zwi ḓifhaho, zwi ḓifhaho na zwi ita zwi kalakataho. Babai, khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa tshilidzi tshavho, ri khou livhuwa maanḓa vhone, ri khou livhuwa tsireledzo, ri khou livhuwa vhutshilo, ri khou livhuwa khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ipfi ḽa vhone ḽi tshi khou bva, Mudzimu wanga musi ri tshi khou ḽi pfa. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, tshifhinga tsho swika tshinei Yehova Mudzimu wanga vho tshiporofita vho tshi amba Murena Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba, tshifhinga tshi konḓaho, tshifhinga tshine Yehova khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu wanga vhathu vha ṱoḓa zwi takadzaho vhone fhedzi, a vha tsha londa zwa uri ngoho ndi ifhio, a vha tsha londa zwa uri ndi zwifhio zwine khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha takalela zwone. Vha shandukisa zwine khotsi vha takalela zwone, vha dzhia zwine vhone vhaṋe vha takalela zwone, vha zwi ita zwine khotsi vha takalela zwone. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ri a tetemela vhukati ha dzimbilu dzashu ri tshi ri Yehova ri vhathu, ri kha ḓi tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vha ri sedze nga iṱo ḽa vhone ḽa vhuthu khotsi, Mudzimu wanga vha ri rengulule, vha ri bvise kha dziedzi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, baba Mudzimu wanga, ya ḽimuya heḽinoni ḽa tshifhinga tsha vhufhelo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha ri shandukise madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, ipfi ḽa vhone khotsi ḽi ṱoke midzi. Mudzimu wanga ri ḓivhe mafhungo ngoho, ri ime kha mafhungo ngoho, ri vhofhololwe kha dzimbofho dzoṱhe dza swiswi. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ri khou vha livhuwa, amen. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou tshila zwifhingani zwa vhuporofita, ri khou tshila kha zwifhinga zwi lemelaho, zwifhinga zwi konḓaho vhukuma, zwifhinga zwine nangoho vha tshi sedza vha zwi vhona zwori Yesu Kristo vha tsini na u vhuya, zwifhinga zwine a zwi zwa tou ṱoḓa muporofita uri a to vha vhudza zwa uri tshifhinga tsho sendela, Kristo vha nḓilani ya u vhuya u ḓo dzhia tshivhidzo tshavho. Zwifhinga zwi lemelaho, zwifhinga zwi konḓaho vhukuma, zwifhinga zwine na ḽifhasi ḽi khou dzinginyea. Ra sedza even na kha matshilele a vhathu na zwine vhathu vha zwi ita na zwine vhathu vha zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhasi ha murunzi wa ḓuvha, o no tou vha maitele, ndi zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe a zwi dzhia zwi vhutshilo, a zwi dzhia zwi tshi ṱanganedzea zwa uri awa ndi kone kutshilele hu fhano ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthu muṅwe na muṅwe u tshila ngo to rali, a huna muvhuya, a huna mukhethwa, a huna ufhio na ufhio. Ndi tama u vha vhudza zwa uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu hetshinoni tshifhinga vho tshi amba, wa ṱaḓulu ṱaḓulu hetshinoni tshifhinga vho tshi porofita, wa ṱaḓulu ṱaḓulu hetshinoni tshifhinga vho tshi sumbedzisa kha ipfi ḽavho. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi vhala kha bugu ya Yesaya ndima ndi ya 5, ndima na ṱuku ndi ya 20. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri, khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri, hu na khombo ine ya ḓo ḓa muthetshelesi, hu na khombo ine ya ḓo ḓa ya ḓela vhathu musi vha tshi kha ḓi amba fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu na khombo ine ya ḓo ḓa ya ḓela vhathu musi vha tshi kha ḓi tshila vha na maitele ane vha bveledza musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri mashudu mavhi ndi a uri havho vhoṱhe vhane vha ḓo ḓelwa nga khombo heyo, even arali vha to swika hune zwa vhukuma kuma vha fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha songo shanduka kha matshilele, vha songo bva kha dzi nḓila dzavho mmbi, havho vhathu vha ḓo yo tambula, vha ḓo yo hune ha shenganywa maṋo, vha ḓo ya hune ha vha na zwililo na u shenganya maṋo, Vha ḓo ya hune a huna lukuna, huna zwi ḓifhaho. Ndi tama vha vhudza muthetshelesi musi vha tshi khou thetshelesa heinoni pfunzo. Ndi pfunzo i songo ḓoweleaho, ndi pfunzo ine musi vha tshi pfa vha ḓo pfa na vhone vhaṋe vha tshi tetemela, vha zwi pfa zwa uri auwa. Ndi pfunzo yo fhisaho, ndi pfunzo ine zwa vhukuma kuma ndi pfunzo ine muthu a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a tea u i dzhiela nṱha, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou amba na riṋe. Hetshinoni tshifhinga tshine ra vha khatsho muthetshelesi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri vha to zwi amba nga mulomo, vha zwi amba nga ngelekanyo, vha to zwi amba nga nyito ya u to zwi ita vha songo aṱama mulomo, vha to zwi amba nga ngelekanyo dzavho vha songo aṱama mulomo, vha zwi amba nga u aṱama mulomo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya. Muthetshelesi, kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho zwifhingani zwa ṋamusi, hu na vhathu vhane vha to zwi amba zwi khagala nga milomo yavho zwa uri zwivhi ndi zwivhuya, hune vha to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori hezwinoni zwithu ndi zwivhi. Haya maitele ndi maitele a swiswi, ndi maitele a diabolo. Haya maitele ndi maitele a muvhi. Haya maitele ndi maitele a mulwa na Kristo. Fhedzi ha vha to zwi ita vha sina na ṱhoni, vha zwi bveledza vha khagala, vha songo dzumbama no dzumbama, vha ri auwa ndi zwithu zwine zwi a pfesesea, ndi zwithu zwine zwi a ṱanganedzea, ndi zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe u ya zwi ita, ndi zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe u a zwi bveledza, ndi zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe u a zwi amba, ndi zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe u khou vhonala khagala. Vha zwi amba zwa uri auwa, hufha hu sina muthu mukhethwa hafha shangoni, hufha hu sina muthu muvhuya hafha shangoni, a huna muvhuya. Wa sedza wa wana even na vhatendi vha tshi to bula hayo maipfi o to raloho, na vhatendi vha tshi to ima vha bula maipfi o to raloho a uri a huna muvhuya, khamusi nga u zwi amba vha tshi khou rifera kha muṅwe muthu we a suvhawa a bva nḓilani ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngeno vha vho zwi amba vha zwi bula vha preacher gospel ya uri a huna muvhuya fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza mani vhone muthetshelesi zwa uri huna muvhuya, huna muvhuya ane a vha uri ndi ane o itwa muvhuya nga Kristo Yesu, huna muvhuya ane a vha uri o itwa muvhuya nga maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, huna muvhuya ane vhuvhuya hune a vha naho ndi Kristo Yesu. Muvhuya havhi muvhuya phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga u ḓi ita ene muṋe. Muvhuya havhi muvhuya phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga u ḓi bveledza ene muṋe. U vha muvhuya nge a itwa nga Kristo Yesu. A lwisa mbiluni yawe u tshila u ya nga hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba ngaho, a swela u tshilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha mbilu yawe, naho a tshi kundelwa, a tshi balelwa, khamusi a tshi piringedzwa nga zwifhio na zwifhio, ha tendi u litshedza, ngauri u ya ḓivha zwa uri maanḓa ndi a Kristo Yesu ane a ri konisa. A ri koni nga riṋe vhaṋe, a ri koni nga nungo dzashu, a ri koni nga u kona hashu. Hoyo ane a ima sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si tende u bula zwa uri a huna muvhuya fhano shangoni, a si tende u bula zwa uri a huna mukhethwa fhano shangoni, a ima sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu a farelela, a si tende u litshedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, naho zwi tshi lemela, zwi tshi konḓa, naho a tshi gobagoba, a dzudzanya nḓila dzawe na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a vha na lukuna, a vha na vhushaka vhuḓi na wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi a tshi kha ḓi tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri hu na vhathu vhanzhi ṋamusi vhane vha pfa i yone gospel ya vhuḓisa vhukuma ya u thivhela Na u ḓifhisa vhuvhi hune vha vha tshi khou vhu bveledza, zwa u thivhela na u ḓifhisa zwivhi na vhuyaḓa hune vha vha tshi khou vhu bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hune vha amba vha ri a wana nṋe thi ndoṱhe, a thi ndoṱhe na nṋe hu na vhanzhi vhane vha bveledza zwithu zwo tou raliho, a thi ndoṱhe na nṋe hu na vhanzhi vhane vha ita zwithu zwo tou raliho. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri nṋe na vhone kha ri lwise kha u sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone kha ri ime ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi tshi konḓa zwi tshi lemela ri tenduwa ra sedza murahu, ri farelela ri takuwa ra tshimbila ra ya phanḓa, na musi zwi tshi khou lemela zwi tshi khou konḓa zwi nga nḓila ifhio na ifhio. Nṋe na vhone kha ri ime ri farelele ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Khonani yanga, ndi zwone zwine khotsi vha ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi zwi bveledza. Havha na u fhisea wa swela u tshila vhutshilo vhukhethwa, havha na u fhisea wa swela u tshila vhutshilo vhuvhuya, havha na u fhisea wa swela u tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone, havha na u fhisea wa swela u tshila vhutshilo vhukhethwa, havha na u fhisea wa swela uri awa nṋe ndi ima nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu sina ndavha zwa uri vhathu vha amba zwifhio, hu sina ndavha zwa uri vhathu vha bula zwifhio, ndi ima nda tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone. Khonani yanga, ri khou tshila kha maḓuvha u fhedzisela, ri khou tshila kha maḓuvha a vhufhelo, ri khou tshila kha zwifhinga zwi konḓaho zwi lemelaho, kha zwifhinga zwine vhathu vha shandula zwithu zwine khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha si anḓane nazwo, vha ri awa ndi zwone zwine khotsi vha anḓana nazwo, zwine khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha si zwi fune, vha ri awa khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha funa zwenezwi, khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha fhaṱutshedza zwenezwi. Vhathu vha swika hune vha ḓifhisa hezwo zwine zwa vha zwivhi nga nṱhani ha zwo ri vha ḓiwana vha nga ngomu khazwo, madzuloni a u dzudzanya vhushaka havho na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, madzuloni a u ima vha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha dzudzanya nḓila dzavho zwo khakheaho, vha dzudzanya vha tshila u ya nga hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba ngaho. Muthetshelesi, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Yesaya ndima ndi ya 5 ndima na ṱhukhu ndi ya 20. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vhone vhanṋe vha tshi khou amba nga muporofita Yesaya, vha amba zwa uri khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya, vha dovha vha ri zwivhuya ndi zwivhi, vhane vha shandukisa tshedza tsha vha swiswi, swiswi ḽa vha tshedza, zwi vhavhaho vha ri zwi a ḓifha, zwi ḓifhaho vha ri zwi a vhavha. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou amba na nṋe na vhone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri khombo dzi ḓo ḓela havho vhathu vho tou raloho, khombo dzi ḓo ḓa kha vhathu vho tou raloho. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha zwi amba ndi zwa uri zwa vhukuma kuma zwi ḓo itea, zwi nga dzhia tshifhinga. Muthu a nga tou vhona u tonga ndi uri u khou ḓiphina nga zwivhi, a nga tou vhona u tonga ndi uri u khou ḓikanda nga zwine zwa vhona uri zwo khakhea, a nga tou vhona u tonga Mudzimu a vha na ndavha nazwo. Naho a tshi preacha gospel ya uri musi a tshi kaidziwa ri a ṋuwa nṋe a si nṋe ni toṱhe, even na vhoṱhe vhane vha ḓi ita vhakhethwa na vhone ndi vhavhi, na vhoṱhe vhane vha ḓi ita vhavhuya na vhone ndi vhavhi, na vhoṱhe vhane vha ḓi ita vhatendi na vhone ndi vhavhi. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri vhone kha vha sedze kha vhutshilo havho, vhone kha vha sedze kha vhutshilo havho, vha dzudzanye vhutshilo havho, vhushaka havho na vha ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi kha ḓivha vhukati ha vhatshilaho, musi vha tshi kha ḓi ḓiwana vha kha muvhili hoyo. Khonani yanga, ndi tshone tshifhinga tsha uri vhone kha vha ime vha dzibe kha zwifhinga hezwinoni zwi lemelaho. Hoṱhe hune ra tshimbila hone vha ḓo wana zwithu zwo shanduka, vha ḓo wana even na zwivhidzoni zwithu zwo shanduka, vha ḓo wana even na kha vhaḓinḓa vha Mudzimu zwithu zwo shanduka. Maitele o fanelaho uri a zwi itwe nga nḓila ifhio vho shandukisa zwo no vha nga nḓila ine vhone zwa fitha vhuvha havho, zwa fitha na ṱhoḓea yavho. Vhaṅwe vha zwi ita vha tshi zwi itela even na masheleni. masheleni, hu itela zwa uri vha kone u wana masheleni, hu itela zwa uri vha kone u wana ndaka, vha kone u wana tshelede. Ndi tama u vha vhudza mani vhone kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri khombo i ḓo ḓela uyo hoyo ane a ri zwivhi ndi zwivhuya, hoyo ane a ri zwivhuya ndi zwivhi, hoyo ane a shandukisa tshedza tsha vhaswiswi, hoyo ane a dzhia swiswi ḽa vha tshedza, hoyo ane a ri zwi vhavhaho zwi a ḓifha, zwi ḓifhaho zwi a vhavha. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi amba nga muporofita Yesaya vha ri hu na khombo ine ya ḓo mu ḓela hoyo muthu o raloho. Ndi tama u vha vhudza mani vhone kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho, zwithu zwine vhathu vha zwi takalela, zwithu zwine zwa ḓifhela vhathu zwa vhonala zwone zwa nṱha kha vhathu vha tshilaho kha tshifhinga tsha ṋamusi ndi zwithu zwine zwa vha zwivhi. Vhathu vha bveledza even vha ritha na mimuya mivhi ine kha shango ḽikene kana kha shango ḽifhio a i thino vhuya ya vuwa yo rithiwa nga muṅwe muthu, vha i ṱunḓa mimuya mivhi heyo vha i zwala kha shango hu itela zwori vha tshilaho vhukati ha shango vha ḓivha maitele zwori ndi kone kutshilele. Ndi zwone zwithu zwi itwa nga nḓila yeneyi. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri hu na mimuya mivhi ine miṅwe mimuya mivhi a i thu ṱunḓiwa uri i ḓe i kanganyise vhathu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga nḓila ine ya vulelwa mavothi. Mara hu na vhathu nga vhuyaḓa havho, nga vhuvhi havho hune vha vhu bveledza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha ritha mimuya heyo, vha i kokodza, vha i ṱunḓa, vha i ḓisa fhano shangoni, vha i ṱunḓa, vha i ḓisa hune vha dzula hone, vha i ṱunḓa, vha i ḓisa kha shango ḽine vha dzula khaḽo, vha i ṱunḓa, vha i ḓisa kha kusi kune vha dzula khako, hu itela zwori vhathu vha vhone a hone matshilele, hu itela zwori vhathu vha vhone i yone nḓila ya vhutshilo musi vhathu vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza mani vhone zwo khakheaho ndi zwo khakheaho, a zwivhi zwa ṱoḓa i ṱhalusa, a zwivhi zwa ṱoḓa u nakisedzeliwa, a zwivhi zwa ṱoḓa u pfhi zwi ḓifhiseliwe, mara vha wana vhathu vha tshi zwi ambelela, vha zwi ambelela, vha ḓiimelela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Arali vha wana uri uyu ha imi nazwo vha ḓo shavha, vha ya kha ane a ima nazwo, hu itela u ṱoḓa sapoto kha vhuyaḓa hune vha vhu bveledza, hu itela u ṱoḓa u tikedziwa kha vhuyaḓa hune vha vhu bveledza, hu itela u ṱoḓa u ruliwa i thovhedzo na vhuṱungu hune vha vha khou vhupfa kha luvalo lwavho, uri vha kone u wana muṅwe muthu vho a vha rule pain ine vha khou i pfa, a vha rule u ṱhavhiwa nga luvalo lune vha khou lupfa nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, hu itela uri vha fhodziwe mvalo dzavho kha vhuṱungu ha vhuyaḓa hune vha khou vhu bveledza kha shango, kha vhuṱungu ha vhuyaḓa hune vha khou vhu ita kha shango. Vha ḓo shavha, vha ḓi kokodzela vhathu vhane vha ḓo vha tika na nga dzithabelo, vha ḓo vha tika na nga mimesedzhi na nga iwangeli ya vha rula kha vhuṱungu hune vha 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 tshi khou vhu pfa, kha zwivhi na vhuyaḓa na zwifhio zwoṱhe zwine vha zwi bveledza zwine zwa vhona uri a zwi ṱanganedze musi muthu a tshi khou tshila. Ndi a vha vhudza mani vhone vhathu vha ṱoḓa dzi nḓila dzavho, vhathu vha ṱoḓa zwine zwa vha ḓifhela, zwine zwa vha takadza, vhathu vha ita zwine zwa vha ḓifhela zwa vha takadza, vha ḓi ṱoḓela even na vhaṅwe vhane vha ḓo vha tika, vhane vha ḓo ima navho kha vhuyaḓa na vhuḓabaḓaba, kha vhuyaḓa na vhuvhi hune vha vhu bveledza, uri vha kone u ima navho vha vha tikedze nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi tama u vha vhudza zwori ndi zwifhinga zwine ra khou tshila khazwo, vhuyaḓa hu shandukisiwa ha vha zwithu zwine zwa vha zwivhuya, vhuvhi hu shandukisiwa ha vha zwithu zwine Mudzimu uri hezwinoni Mudzimu vha ima nazwo, zwi tshi to vhonala zwi khagala zwa uri hovhu ndi vhuyaḓa, zwi tshi to vhonala zwi khagala uri hezwi ndi zwivhi, zwi tshi to vhonala zwi khagala zwori hezwi a zwi ṱanganedzei, zwi tshi to vhonala zwi khagala zwori hezwinoni a zwi vhuyi zwa ṱanganedzea na ḓuvha na ḽithihi. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri shango ḽine ra khou tshila khaḽo ṋamusi, zwine nṋe na vhone ra zwi bveledza, Vha aluwaho vho sedza vha khou zwi kopa, vho aluwaho vha sedza vha khou zwi dzhia, vha zwi ita matshilele musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza zwori hu na mimuya mivhi ine ya kukutiwa ya zwaliwa kha shango, hune vhathu u ḓo wana vhathu vha tshi nga vha khou ḓifhelwa nga maanḓesa badi, vha tshi nga vha kha muḓifho muhulu vhukuma, vha tshi nga vha kha madakalo mahulwanesa nga maanḓesa badi, kha zwithu zwine wa ṱaḓulu a vha imi nazwo, kha zwithu zwine wa ṱaḓulu vha lwa nazwo. Vhone vha ima vha ṱoḓa na vhafunzi vhane vha ḓo vha tikedza khavho kha zwezwo zwithu, vha ima vha ṱoḓa na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha ḓo vha tikedza kha vhuyaḓa hune vha khou vhu bveledza, vhane vha ḓo vha tikedza kha vhuvhi hune vha khou vhu bveledza. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, a zwina ndavha zwori zwi vhonala zwi tshi naka nga nḓila ḓe vhukati ha vhathu, a zwina ndavha zwori zwi vhonala zwi tonga ni khou ḓiphina nga maanḓesa badi kha shango, a zwina ndavha zwori zwi vhonala zwi tonga ndi zwa nṱhesa vhukuma kha shango. Arali wa ṱaḓulu vha tshi lwa nazwo, wa ṱaḓulu vha khou lwa nazwo. Arali zwi zwithu zwine zwi a questionea, hezwo zwithu a zwi ngo ḓa nga nḓila yone. Arali zwi zwithu zwine zwa tou ṱoḓa uri zwi ambeleliwe, hezwo zwithu a zwi ngo ḓa nga nḓila yone. Arali zwi zwithu zwine zwi to vhonala zwori hezwi zwithu ndi zwithu zwine zwi khou ḓisa pfunzo mmbi kha vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi zwithu zwine zwi khou ḓisa ngudo i songo teaho kha vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama vha vhudza muthetshelesi zwa uri musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, wa ṱaḓulu vha ri khombo i ḓo ḓela vhenevho havho vhathu vha itaho uri hezwinoni zwi a ṱanganedzea, hezwinoni zwi a itiwa musi muthu a tshi khou tshila, ngeno wa ṱaḓulu vha tshi ri a zwi itiwi. Hoyo muthu ane a bveledza uri auwa zwi a itiwa hezwinoni zwithu, hu fana vho mukene vho zwi bveledza, hu fana vho na vhafhio vho zwi ita, hu fana vhafhio vho zwi ita. Ndi zwone vha nga ḓivha vho zwi ita, mara riṋe ri edza Kristo Yesu. Mbudziso ndi ya uri Kristo o zwi ita na? Muthu a nga zwi bveledza kana a zwi ita, mara a rembuluwa khazwo. Ini na sala no fara zwori hu fana mukene o zwi ita na nṋe ndi khou zwi ita. Zwine zwa vha vhuyaḓa ndi vhuyaḓa, khonani yanga zwi litsheni. Zwine zwa vha zwo khakhea zwo khakhea, khonani yanga zwi litsheni. Zwine zwa vhona uri a zwo ngo luga phanḓa wa ṱaḓulu a zwo ngo luga, zwi ṱutsheleni. Ndi tshifhinga tsha u ima kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu, tshifhinga tshine ra vha khatsho. Ndi tshifhinga tshine ri ime kha vhukhethwa wa ṱaḓulu. Ndi tshifhinga tshine tsha ṱoḓa uri nṋe na vhone ri ime kha zwivhuya zwa wa ṱaḓulu, ri vhonadze wa ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri kha tshifhinga tshine ra vha khatsho ndi tshifhinga tshine Mudzimu vho zwi amba zwa uri hu ḓo vha na khombo ine ya ḓo ḓa. A zwina ndavha zwa uri muthu u ḓiphina nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori muthu u ḓi takadza nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori muthu u bveledza zwifhio na zwifhio. Ndi a vha vhudza zwa uri hezwo zwithu zwoṱhe zwi ḓo swika hune muthu a ḓi humbula a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthu o ṱalifhaho a singo katiwa nga miḓifho ya tshifhinga nyana, muthu o ṱalifhaho a singo tenda u katiwa nga dzi pleasure dza tshifhinga nyana, muthu o ṱalifhaho a singo tenda u takadziwa nga madakalo a tshifhinga nyana, ngeno zwi tshi lwa na wa ṱaḓulu. Zwoṱhe hezwo zwithu zwi na mulifho. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi a zwi amba zwori mulifho wa zwivhi ndi lufu. Khonani yanga, mulifho wa zwivhi ndi lufu, ende lufu musi lu sathu swika hu ḓo vha na masiandaitwa ane muthu a ḓo dzula fhasi a elelwa pfunzo ya wa ṱaḓulu, a elelwa zwoṱhe zwine wa ṱaḓulu vha vha tshi mulaya, a elelwa zwoṱhe zwe wa ṱaḓulu vha vha tshi musumbedzisa. Ndi ngazwo ndi tshi khou amba madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, khonani yanga, vha sedze shango ḽo ṱanganana ḽine ra khou tshila khaḽo, shango ḽo vhilingana ḽine ra khou tshila khaḽo. Muthetshelesi, vhuvhi u ḓiṋekedza maanḓa ho shanduka ha vha zwivhuya. Ndi ngazwo vha tshi wana ipfini na kha vhaḓinḓa vha Mudzimu, hu na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana vha tshi ḓi dzhenisa kha dzimbofho dzine dzi si vhe dzone, vha ḓo wana vha tshi ḓi dzhenisa kha madandetande a songo lugaho, vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga then vha tshi ḓi dzhenisa kha zwithu zwine zwi tou vha khagala zwori a zwi tewi zwori zwi itwe nga heyi nḓila. He vhone ndi tama u vha vhudza mani vhone hetshinoni tshifhinga ndi tshifhinga tshivhi tshine ra khou tshila khatsho. Muswa musi no thetshelesa ni hanefho he na dzula hone, sedzani kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ni ime nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ni songo tenda u hwalea nga ḽimuya ḽa vhufhelo ha shango, ni songo tenda u hwalea nga ḽimuya ḽine ḽa khou vhudzula, ḽine ḽa khou fhefheḓa, ni songo tenda u hwalea nga ḽimuya ḽine ḽa khou bveledza zwifhio na zwifhio. Ndi a ni vhudza muthetshelesi zwa uri ivhani muthu ane a thetshelesa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone. Ivhani muthu ane a thetshelesa a tevhedza zwine Mudzimu vha vha tshi ṱoḓa zwone musi ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi zwa uri shango ḽo mbulumbuwa, shango i ḽi khou dziḓa ṋamusi. Hu ṱoḓea mutendi a imaho a sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu ṱoḓea mutendi a imaho amba ngoho, hu ṱoḓea mutendi a imaho a lidza phalaphala, ngauri vhuvhi vhu khou ḓifha maanḓa kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho. Kristo vho ḓa vha vhambiwa thandani ya tshifhambano, khonani yanga, a vho ngo vhambelwa ḽifhedzi. Vhoṱhe vha mutendaho vha imaho vha lwisana na vhuyaḓa vhufhio na vhufhio hune ha itea, na zwivhi zwifhio na zwifhio zwine zwa itea. Ndi tama u vha vhudza zwa uri ndi vhone vhanei zwa vhukuma kuma vha ḓo kona u khunyelela, vha ya he khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vha lugisela hone. Nṋe na vhone kha ri ime kha ngoho mani vhone, kha ri ime ri lidze lufhalafhala, ri ime kha ngoho naho zwi tshi konḓa, naho zwi nga nḓila ifhio na ifhio. Vhunzhi ha vhathu vha ṱoḓa zwithu zwi tshi fitha vhone, vha zwi ita vha zwi ambelela, vha vula na vese vha kombamisa na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu ṱoḓa u fitha nyimelo yavho kha nyimelo yavho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwithu a zwi shumi nga iyo nḓila khonani yanga. Zwithu arali zwo ḓa nga nḓila isi ya vhuḓi a zwi ngo kuna phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwithu arali zwo ḓa nga nḓila i songo kunaho a zwi ṱanganedzei phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha nga to zwi nakisa nga nḓila ifhio na ifhio, vha nga zwi bula, vha zwi kombetshedza, vha zwi vulela na vese, vha zwi ambelela, even vha dovha futhi vha khotha na vhaṅwe vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kana vho no fhiraho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri vho mukene vho ḓi bveledza zwikene, vho mukene vho ḓi ita zwifhio na zwifhio. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri khombo i ḓo ḓa, i ḓo ḓela onoyo ane a ri zwivhi ndi zwivhuya. He vhone zwo khakheaho mani vhone vha tea u to zwi bvisela khagala zwa uri zwo khakhea, vha songo vha nyaga u zwi kombamisa vha zwi ita zwivhuya, vha songo vha nyaga u zwi kombamisa vha kokodza na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha mbulumbuwa swiswini, vhane vha ṱoḓa dzi tshelede, vhane vha mbulumbuwa swiswini vha ṱoḓaho lupfumo, vha mbulumbuwa swiswini vhafunzi vha rengiwaho nga mali, vha mbulumbuwa swiswini vhafunzi vha sina tshedza, vhafunzi vhane vha khou dziḓa swiswini vha ḓi ṱoḓela vhone hu itela zwa uri vha kone u vha ṋekedza mulalo vhukati ha luvalo lwavho, vha kone u vha ṋekedza, vha kone u vha ṋekedza mbofholowo kha luvalo lwavho. Ndi tama u vha vhudza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, havho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya nga nyito, vhane vha dzhia zwivhi vha zwi ita zwivhi, zwithu zwo khakhea, vha ri wa zwo luga zwi a ṱoḓa na phaṱhutshedzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwo luga zwi a ṱoḓa na tshanḓa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ngauralo ndi ḓo ṱuwa nda ṱoḓa tshifhe ane a ḓo to zwi fhaṱutshedza no zwi fhaṱutshedza. Ndi a vha vhudza zwa uri he vhone pfunzo ine vha khou phiritsha kha vha tshilaho fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha khou rera pfunzo yo khakheaho phanḓa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Matshilele ashu na maitele ashu ndi pfunzo kha vhane vho ri lavhelesa, mambele ashu na maambarele ashu ndi pfunzo kha vhane vho ri lavhelesa. A ri khou tshila ri roṱhe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthu anga zwi ambelela ri awa na musi zwo khakhea, a si nṋe ndi ndoṱhe ane nda bveledza hezwi, na musi zwo khakhea zwi a fana, huna muvhuya a huna na muvhuya na muthihi, na haneo vhane vha khou amba vha nga si ḓi ite muvhuya na mini zwoṱhe ngo to ralo, a huna muvhuya na mini zwoṱhe ngo to ralo, a huna mukhethwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza mani vhone zwa uri riṋe ri nga ḓo litsha u amba vhuyaḓa hune ha khou itea, riṋe ri nga ḓo litsha u lidza phalaphala ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri litshani vhuyaḓa ni rembuluwe ni sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. ṱaḓulu. Litshani vhuyaḓa ni rembuluwe, ni sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ni farelele kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu ṱoḓea u ima ra dziba. Namusi arali muthu o swika hune then muthu a swika hune a suvha wai, a mbo ḓi mbulumbuwa fhasi, a mbo ḓi ri awa. Hezwi a tshi khou mbulumbuwa fhasi a ri awa, ndi kone kutshilele konoku. Rembuluwani ni ḓe ngeno, ni ḓe ngeno, ndi hone vhutshilo honohu. Muthu a zwi ḓifhisela a tshi khou mbulumbuwa topeni, a zwi ḓifhisela zwi ita zwikhethwa, a vhidza na vhafunzi vho ziamedzwaho nga mimuya mivhi, vho ziamedzwaho nga zwigoma mutanda, vho ziamedzwaho nga vhuvhi, vhane maṱo avho ha ngo ṱhafhuluwa, a vha ḓivhi pfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri a ḓe hoyo mufunzi a fhaṱutshedze zwithu zwo khakheaho, a fhaṱutshedze vhuḓabaḓaba, a fhaṱutshedze vhuvhi, hu kutelwe vhuvhi na vhuyaḓa kha nakudze kha zwine zwa khou itiwa, hu itela zwori muthu a kone u pfha vho ṱanganedzea, a eḓele khofhe musi muthu o eḓela. Ndi tama vha vhudze wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri ndi vhuyaḓa. Arali ni tshi ita zwi sa ḓivhalei, arali ni tshi ita zwifhio na zwifhio, na ri awa, ndi ḓo vhidza vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ḓa. A huna muḓinḓa wa Mudzimu ane a tou vha muḓinḓa wa Mudzimu zwa vhukuma ane a ḓo ḓa fhaṱutshedza zwithu zwo faho. A huna muḓinḓa wa Mudzimu ane zwa vhukuma kuma a ḓa fhaṱutshedza zwithu zwine zwa vhona uri a zwo ngo ḓa nga nḓila. A huna muḓinḓa wa Mudzimu na muthihi ane a fhaṱutshedza zwithu zwi songo lugaho. He vhone pfunzo heinoni ndi pfunzo ine zwa vhukuma kuma kha ri sedze, ri ime kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hoṱhe vhuvhi hune ra vhu bveledza na kha matshilele ashu ndi vhutshilo vhu songo lugaho kha muswa, vhutshilo vhuvhi hufhio na vhufhio hune muswa nga vhu bveledza, hune then vhahulwane vha nga vhu bveledza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Arali zwi zwithu zwo khakheaho ri songo vhuya ra zwi emula, zwi zwithu zwo khakheaho ri songo vhuya ra zwi tama, zwi zwithu zwine zwo khakhea ri songo vhuya ra zwi funa na luthihi. Vhuyaḓa ndi vhuyaḓa, vhuḓabaḓaba ndi vhuḓabaḓaba, a vhu putelwi. A putelaho vhuyaḓa na vhuḓabaḓaba ndi a vha vhudza zwa uri hu ḓo vha na ṱhamu ine ya ḓo ḓa ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri, havho vhane vha zwi amba nga mulomo, vha zwi amba nga ngelekanyo, vha zwi amba nga nyito. Khombo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i ḓo ḓa muthetshelesi. He vhone ndi tama u vha vhudza mani vhone, a huna lukuna lune muthu anga lu wana kha zwithu zwi si zwavhuḓi. Naho a nga vhonala a tshi tonga u khou ḓiphina nga maanḓesa badi, naho a nga vhonala a tshi tonga ndi zwa nṱhesa nga maanḓesa badi, naho a nga vhonala a tshi tonga ndi uri zwi a tamisa, ndi uri u khou ḓiphina badi nga vhutshilo, naho a nga to zwi amba a ḓi wana humbi ya vhafunzi vhane vha mu tikedza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza mani vhone zwa uri a zwi ambi zwa uri hezwo zwithu wa ṱaḓulu ṱaḓulu khazwo. A zwina ndavha zwa uri ndi vhafunzi vhafhio vho ḓaho vha fhaṱutshedza, a zwina ndavha zwa uri ndi muḓinḓa wa Mudzimu ufhio o ḓaho a fhaṱutshedza zwithu. Arali zwi zwivhi ndi zwivhi khonani yanga, vhafunzi vha kone u zwi rembulusa zwa vha zwikhethwa. Zwithu arali wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi lwa nazwo, a huna mufunzi na muthihi ane a nga zwi rembulusa zwa vha zwikhethwa. Zwoṱhe hezwo i tou vha humbi ya vhathu vho livhaho heleni, i tou vha humbi ya vhathu na vhafunzi vhavho vho livhaho dindini ḽa mulilo. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, arali vha tshi ita zwa vhuyaḓa, zwa vhuḓabaḓaba, matshilele mavhi, matshilele a songo ḓaho, vha gudisa na vhaṅwe vhaswa vhane vha khou takuwa, vha gudisa na vhaṅwe vhanna vhane vha khou takuwa, vha gudisa na vhaṅwe vhafumakadzi vhane vha khou takuwa, vha gudisa na vhaṅwe vhakegulu na vhaṅwe vhakalaha vhane vha khou takuwa, vhuvhi hune vha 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 tshi khou vhu bveledza. Ndi tama u vha vhudza zwa uri khombo i ḓo vha ḓela, ngauri madimoni ane vha ritha, madimoni ane vha ṱunḓa vha zwala shangoni, hu itela zwa uri havho vhane vha tamela vhutshilo havho, havho vhane vha tamela vhukimvi havho ha tshifhinganyana ha vhuvhi, havho vhane vha tamela gungwa ḽavho ḽa swiswi, havho vhane vha tamela gungwa ḽavho ḽa vhuḓabaḓaba, havho vhane vha tamela gungwa ḽavho ḽa vhuyaḓa, vha tshi tamela, vha tshi ita hezwo zwithu, vha tshi tevhedza hezwo zwithu, na vhone vha khou dzhenwa nga mimuya mivhi heinoni, vha livha dindini ḽa mulilo vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. He vhone ndi tama u vha vhudza mani vhone, A zwina ndavha zwori ni mufunzi ufhio na afhio. Hu na zwinzhisa zwine zwi a bvelela fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na zwinzhi zwe na nṋe muḓinḓa wa Mudzimu nda zwi kaidza uri hezwinoni a zwi ngo luga phanḓa ha khotsi anga wa ṱaḓulu. Hezwinoni a si zwikhethwa mukhotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha zwi takaleli. Mara wa ḓi vhona muthu a tshi ḓi ita ḓi bvela phanḓa a tshi khou zwi ita zwenezwo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri hezwo zwithu zwi livhisa dindini ḽa mulilo. Khonani yanga kha vha rembuluwe vha bve kha mashika hayo. Kha vha rembuluwe vha bve kha vhuyaḓa hune vha vha khaho. Kha vha rembuluwe vha bve kha mashika ane vha khou a bveledza, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha imi nazwo. Zwo khakheaho ngaho vha toya kha muḓinḓa wa Mudzimu ufhio na ufhio ane o to duma kha shango ḽoṱhe na kha ḽifhasi. Ndi a vha vhudza zwori ha nga ḓo vhuya vuwa zwi khakhulula hezwo zwithu. Khakhululo yazwo ndi yo to vhudza vhone uri kha vha bve kha vhuyaḓa ho to raloho, kha vha bve kha mashika ho to raloho. Hu na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane zwithu zwi khagala khagala. Nṋe ndo rali ndi muḓinḓa wa Mudzimu then kha lushaka lwa hashu a hu na muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu ane a nga ḓa a ḓa ri khou fhaṱutshedza lushaka lwa hashu a songo ḓa a thoma amba na nṋe. Nṋe arali ndi muḓinḓa wa Mudzimu ndo to rali, lushaka lwa kuvhangana huṅwe lwa vhidza muḓinḓa wa Mudzimu. Hoyo muḓinḓa wa Mudzimu zwa vhukuma kuma u ḓo thoma a vhudzisa zwori vhatendi ndi vhafhio afha. Arali a sa lu ḓivhi lushaka lwa mutele, okay, u ḓo kona u vhudziwa zwori okay hu na vhatendi vhafhio na vhafhio, ha dovha vha na muḓinḓa wa Mudzimu ufhio. Zwa vhukuma kuma arali ya muḓinḓa wa Mudzimu wa vhukuma kuma u ḓo thoma a to fara lwendo kana a founela a ita appointment uri ri ṱangane ri dzule fhasi, uri phaṱhutshedzo ya lushaka lwa mutele ndi yone yone na heyi phaṱhutshedzo ndi yone ine nda khou tea u i bveledza uri ndi vha fhaṱutshedze. Hu nga vha kha sia ḽifhio na ḽifhio ḽo fhaṱutshedza lushaka, hu nga vha kha sia ḽifhio na ḽifhio ḽo fhaṱutshedza mbingano. A hu na mufunzi ane a nga ḓa a songo kwama nṋe sa tshifhe fhano kha lushaka lwa mutele kana kha lushaka lwa munzhedzi. Ndi tama vha vhudza mufunzi ane a nga ḓa ita hezwo zwithu, hoyo mufunzi u swiswini khonani yanga, hoyo mufunzi u khou phuphuzika swiswini khonani yanga, hoyo mufunzi hana vhungoho khonani yanga, hoyo mufunzi ndi mufunzi ane a ṱoḓa gogo, ane a ṱoḓa vhugala. A zwi konadzei na ḓuvha na ḽithihi uri presidennde ya Botswana i ḓe fhano South Africa, presidennde ya fhano South Africa i sa zwi ḓivhi. A zwi konadzei zwa uri presidennde ya fhano South Africa i ṱuwe ye Botswana, presidennde ya Botswana i sa zwi ḓivhi. A zwi konadzei na ḓuvha na ḽithihi, ngauri vha kha same level, vha pfana kha luambo, ngauri vha kha maimo mathihi, vha kha tshidulo tshithihi, vha pfana kha luambo. Ndi ane a vha ḽiravhele, ndi ane a lwisana na tshidzulo tsho dzuliwaho nga muṅwe, ane a ḓo ita zwithu zwo raloho. Ndi ane a lwisana na hoyo muṅwe ane a ḓo ita hezwo zwithu zwo raloho, uri wa nṋe ndi ḓo munyelisa, ndi ḓo ya nṋe nda swika nda fhaṱutshedza, nṋe ndi ḓo munyelisa, ndi ḓo ya nṋe nda swika nda fhaṱutshedza, nda ita zwifhio na zwifhio. A zwi konadzei hezwo zwithu. Muthu ane a vha na vhuṱali arali a sa nyagi u ḓihwalela samba kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, arali a sa ṱoḓi ḓihwalela samba kha zwifhio na zwifhio, ri tea u zwi ḓivha zwa uri u shumela Mudzimu a si tshiṱokofela khonani yanga. U shumela Mudzimu a si mafhungo a mbambe ya uri nṋe ndi mufunzi muhulu, ndi mubishopo, ndi muiwangeli, ndi muporofita, ndi muapostola na mini zwoṱhe ngo to ralo. U shumela Mudzimu a si hezwo khonani yanga. Vhoṱhe vhane vha ḓi pfa vha ḓi amba uri awa nṋe ndi muhulu nga maanḓesa badi ndi fhira uḽa, uri awa a huna na mufunzi hone kha shango heḽi, awa huna na mufunzi hone afha, vhafunzi vha afha fhethu a huna zwine vha khou bveledza, vhaḓinḓa wa Mudzimu vha afha fhethu a huna zwine vha khou bveledza, na iwe muḓinḓa wa Mudzimu a zwi konadzei na luthihi. Muḓinḓa wa Mudzimu arali zwa vhukuma kuma a tshi khou amba nga vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu, u ḓo vha amba nga ṱhonifho, u ḓo vha amba nga u vha hulisa, u ḓo vha amba nga u sumbedza ngoho. Zwino ndi ngazwo ndi tshi khou ṱalutshedza kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Hu na vhafunzi vhanzhi vhane vha khou takuwa, hu na vhafunzi vhanzhi vhane vha khou ima, vhane vha kha ḓi tou vha vhaswa. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine vha ṱoḓa vhuṱali khazwo, hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine ndi zwa vhuṱhogwa zwa uri vha dzule na vhaṅwe vhafunzi vhahulwane, havho vhane vha vha vho khotsi, havho vhane ra vha regard uri these are fathers, these are our fathers in the kingdom of God. These are fathers of the evangelism. These are fathers. Ndi vhane vha tea u pfiwa, vha tea u ṱhonifhiwa. Hezwo zwa uri auwa nṋe ndi ḓo bveledza zwine nda bveledza, nṋe ndi ḓo ita zwine nda ita na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou gobagoba khonani yanga, nṋe ndi tshi vha hana vhone sa muḓinḓa wa Mudzimu, nda vha hana uri auwa nṋe thi nga ḓo vha itela hezwi, nṋe thi nga ḓo vha fhaṱutshedza vhone kha zwine vha khou bveledza zwone. Ndi kha mbingano kana ndi kha mini, vhone vha ḓo shavha vha ya kha muṅwe mufunzi ane a ḓo vha pfesesa. Hoyo mufunzi kana ndi mubvannḓa kana ndi wa gai, a ḓo vha pfesesa, bveledza zwine vhone vha khou ṱoḓa zwone. Naho awa kha ḽishango ḽene ḽino, sa zwe nda vha vhudza uri zwa vhukuma kuma arali ya mufunzi ane zwa vhukuma kuma ndi mufunzi o vhidziwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nahone o ṱhafuluwa na vhuṱali ha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na vhuṱali ha muya mukhethwa, ndi ya vha vhudza nga ḓo vhuya vuwa tenda before a sathu vhidza vhafunzi vha hanefho, before a sathu no vhuya vhudzisesa kha vhafunzi vha hanefho. Ndi ya vha vhudza mani vhone zwa uri shango ḽo vhilingana, shango ḽo vhilingana. Sathane na vhafunzi vhawe vhane vha ganḓisa zwithu zwo khakheaho, vhane vha rwela tshigando kha hezwo zwithu zwo khakheaho uri ndi zwone tshilani ni ḓiphine nga vhutshilo, ndi zwone bvelani phanḓa ni ḓiphine nga vhutshilo. Arali vha nga to sedza vha ḓo vha wana uri auwa vhafunzi vhanzhi, vhunzhi ha vhafunzi vhaṅwe vha litsha vhafumakadzi vhavho vha ya vho ḓi ṱoḓela, vhaṅwe vha to dzhia na vhafumakadzi vha vhaṅwe vha ḓi ṱoḓela zwithu vhone vhaṋe. Even a tshi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori mufumakadzi wanga u khou tambula tshiṱaratani, mufumakadzi wanga we nda beba naye vhana u khou tambula ngei tshiṱaratani, a muḓinḓa wa Mudzimu a ṱuwa a ya o dzhia muṅwe mufumakadzi kana u dzhia iṅwe khomba, a yo dzhia muṅwe mufumakadzi wa muṅwe a mu ita mufumakadzi wawe no fhaṱutshedziwa. Zwi a ḓi tovha mbingano khulwanesa vhukuma. A muḓinḓa wa Mudzimu ha ḓi to pfi ndi vhafunzi, ha ḓi to pfi ndi mubishopo, ha ḓi to pfi ndi muapostola, ha ḓi to pfi ndi muporofita, ha ḓi to pfi ndi muthu mukene mukenengene wa position ifhio, a ḓi tovha na ministry, ha ḓi tovha na vhathu vhane vha ya kerekeni. Ha ḓi ambiwa pfi ho itea na maḓembe, ho itea zwifhio na zwifhio na zwihole zwi a takuwa, u a rabelela no vhona u ya vhona nga maanḓesa badi, u bveledza zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a vha vhudza zwithu zwoṱhe hezwo ndi mahunḓwane khonani yanga. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha imi na vhuya ḓa o raloho. A zwi konadzei na ḓuvha na ḽithihi, a zwi konadzei na ḓuvha na ḽithihi zwa uri ndi ite zwithu zwo khakheaho vhuya ḓa vhungafho ngafho, and then nda ḓi bvela phanḓa na mushumo wa Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo, then nda ḓi ri wa tsho be shango ndi matakadza kha zwithu zwi songo lugaho, kha zwithu zwi songo ḓaho nga nḓila na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a vha vhudza khonani yanga zwa uri kha vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo. Mushumo wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi mushumo mukhethwa, mushumo u shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi mushumo mukhethwa vhukuma une wa ṱoḓa muthu a ḓikhethaho, wa ṱoḓa muthu a imaho a sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Khonani yanga a zwina ndavha zwori khamusi ndi to fhaṱutshedzwa nga mufunzi ufhio ane a to ḓivhea, ndi to fhaṱutshedzwa nga mufunzi ufhio na ufhio ane a tovha wa maṱakeni, ngeno mufumakadzi wanga ndo mu litsha a tshi khou tambula na vhana, kana ndo dzhia vhana mufumakadzi na mu litsha u khou tambula na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then nṋe nda gidima nda ri ndi khou dzhia muṅwe ngauri u khou shuma zwavhuḓi, ndi khou dzhia muṅwe ngauri o funzea, ndi khou dzhia muṅwe ngauri u a kona tshikhuwa, ndi khou dzhia muṅwe nga nṱhani ha zwori u kona zwifhio na zwifhio. Zwoṱhe ndi mahunḓwane khonani yanga. Kha vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo. Kha vha rembuluwe vha litshoxedza vhathu, ngauri na vhoṱhe vhathu vha tevhelelaho hoyo muthu o to raloho. Zwoṱhe ndi mahunḓwane khonani yanga. A zwina ndavha zwori vhathu vha shavha u amba nga hanoni mafhungo, a zwina ndavha zwori vhathu vha tata u amba nga hanoni mafhungo. Ndi yone iwangeli ṱoḓeaho musi ri tshi khou tshila kha tshifhinga tshino, tshifhinga tsha u fhedzisela tshine vhuvhi ho ḓiṋekedza maanḓa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya, vha dovha vha ri zwivhuya ndi zwivhi. Kha ri ḓi to vhona vho muthu o to khakhiseavho, o khakhisea dovha a correctula mafhungo awe. Kha ri to vhona vho muthu o to khakhiseavho, o khakhisea dovha a correctula mafhungo awe, not uri a dovhe a bvele phanḓa na vhuya ḓalini, not uri a dovhe a bvele phanḓa na zwo khakheaho. Zwo khakheaho zwo khakhea khonani yanga. Arali zwo khakhea zwo khakhea khonani yanga. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha nga ḓo vha vuwa vho zwi ita uri zwi vhe zwithu zwine zwa vha right, zwi vhe zwithu zwo lugaho. Ri tea u rembuluwa ri ṱanganedze Murena Yesu Kristo, ri tshilele Mudzimu musi ri tshi khou tshila vhukati ha ḽino shango. Hu na vhathu vhanzhi ndi ani vhudza na vhaswa zwa uri vhewe vhaswai litshani mafhungo o tamba, litshani mafhungo a miswaswo, nga nṱhani ha zwori naho tshiṅwe tshifhinga kana ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni tshi ḓo ḓivhidza uri awa nṋe ndo vhidziwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, na vho ḓiwana no no kanganyisea, ho no vha na zwithu zwinzhi zwine zwi khou ni piringedza kha vhutshilo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a ni vhudza zwori ni ḓo vha na thaidzo khulwanesa vhukuma kha vhutshilo. Ndi ngazwo namusi ndi songo fanelwa uri ndi ambe nga heḽinoni fhungo. Ra humbula mukalaha khotsi ashu, makhulu washu, khotsi ashu murenani vho Benihini, vho swika hune vha ri awa vha khou ṱalana na mufumakadzi, vha khou malana na muṅwe wa mufunzi a ḓivheaho nga maanḓesa badi, wa nṱhesa vhukuma, ane a ḓivhea, ane a vha public figure. Ndi hezwi musi zwo to ralo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha swika hune vha kaidziwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu itela zwori mbingano i vhuyelele. Vhaḓinḓa vha Mudzimu vha dzhenelela, vha kaidza na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha dovha habe vha vhuyelela na muṱa wa fhaṱiwa, vha dovha futhi vha dovha vha fhaṱutshedziwa nga muiwangeli vho Reinhard Bonnke, vha ya vha swika vha vha fhaṱutshedza, zwa vha zwithu zwavhuḓisa nga maanḓesa badi hezwo. He vhone ndi one mafhungo ane ra vha ri tshi khou amba ngao hayo, zwori musi vha tshi rembuluwa vha tshi bva khazwo, a vha dovhe vha zwi hwala vha bvela na vhuyaḓa phanḓa, vha bvela na vhuḓabaḓaba phanḓa, vha dovha vha bvela na hezwo zwithu zwo khakheaho phanḓa. Vha tea uri hezwo zwithu zwi kwasheye, vha tea u zwi ṱutshele hezwo zwithu zwi kwasheye, then vhone vha ḓivha zwori vhone vha khou livha gai. Kha hoyo ane vha vhona uri vha zwi ḓivha zwori ndi ene mufumakadzi wavho, ndi ene ane vha vha na vhana naye, ndi ene ane vha bebela vhana, ndi ene ane vha khou tea u ima vha sedza khae. A zwina ndavha zwori vha muḓinḓa wa Mudzimu, vha muḓinḓa wa Mudzimu, ndi ene onoyo ane vha tea u ima khaye. A vha tea uri awa nṋe thina ndavha, then zwenezwi ndo ṱutshelwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ḓo nda ndo ṱoḓa muṅwe vho ṱutshelwaho kana muṅwe o ṱutshelaho. Vha ri awa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ḓo zwi fhaṱutshedza zwithu, vha nga ḓo vha vuwa u zwi fhaṱutshedza. Arali muthu o ṱuwa nga vhupongwe, o ṱuwa nga vhupongwe, vha tshi mala phongwe na vhone vha phongwe, naho vha to fhaṱutshedzwa nga mufunzi ḓe, kha vha ḓivhe zwori na vhone vha phongwe. Arali vha tshi maliwa nga phongwe na vhone vha phongwe, naho zwa to ḓifhisiwa nga nḓila ḓe, wa vha munyanya u dumaho kha shango ḽoṱhe, wa vha munyanya u dzinginyisaho shango ḽoṱhe, kha vha ḓivhe zwori na vhone vha phongwe, na zwine vha khou zwi ita ndi vhupongwe, na vhana vhane vha ḓo vha beba dzi ḓo vha dziphongwe, ngauri zwoṱhe ndi vhupongwe. Ḽi a vhavha heḽi, vha khou sea, ndi ri ḽi a vhavha heḽi, ḽi rwa nnyi na nnyi heḽi, ḽi a vhavha. Vha ri zwino hu ḓo dovha ha maliwa nnyi ya zwino, hu ḓo dovha ha mala nnyi ya zwino na mini zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha litshe vhupongwe khonani yanga, vha rembuluwe vha ṱanganedze Murena Yesu Kristo, vha wane counseling kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri hafho he vha ya hone then vho nakudzea tshifhinga tshingafhani na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngauri u sokou ṱutshela ṅwana wa vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo sokou to ralo. And then nga maanḓa arali ni muswa, and then zwi vha zwo khakhea. Ndi ngazwo na Yosefa o ri awa Maria musi o humbula zwori awa u khou mu ṱutshela na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḽiṱaḓulu ḽa vha phindulo uri awa not nga nḓila heyi, not nga nḓila heyi. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi u wana counseling kha fhungo heḽi, ngori na musi arali wa dzumbama wa ri a thi wani counseling, hu ḓo vha na tshifhinga tshine zwi ḓo konḓela khonani yanga, hu ḓo vha na tshifhinga zwine zwi ḓo vhifha khonani yanga, zwi ḓo vhifha. U tea u wana counseling kha vhathu vho teaho, not vhathu vhane vha khou gobagoba lini, not vhathu vhane vha khou gobagoba khonani yanga. Vhuyaḓa kha vhulitshiwe. Arali muthu o ḓi to swika hune a khakhisea, kha litshe vhuḓabaḓaba, kha litshe vhuyaḓa, a rembuluwa sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha litshe vhuyaḓa, a rembuluwa sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri songo gudisa vhana zwithu zwo khakheaho, ri songo gudisa vhane vha khou aluwa vhuḓabaḓaba, ri songo gudisa vhane vha khou aluwa zwithu zwi songo teaho. Zwithu zwi tshimbila nga ngona khonani yanga. A thi ḓi hovheli vhafunzi vhane vha khou gobagoba lini, vhafunzi vhane vha ḓi ita vhafunzi ngeno hu ṱoḓa u fida thumbu dzavho, vhafunzi vhane vha ḓi ita vhafunzi ngeno vha tshi ṱoḓa u dzhia Sakaria vha tshi litsho shuma. Hu no ri Paulo na ene o vha musuku wa mikumba, a ḓivheaho vhukuma a tshi rengisa mikumba na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngeno a kha ministry. Hu na vhanzhi vhukuma vhane ra nga vha vhala ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi to filimba, ho itela zwori vha preache gospel heyi vha sina u tata, ho itela zwori vha preache gospel heyi vha sa ḓori ndi khou preacha we uḽa munnai ane a vha thembeleni yangai anei o funzea nga maanḓesa badi ha tsha ḓo dovha a bvisa tshafumi, ha tsha ḓo dovha a nnekedza i grocery ya Good Friday, ha tsha ḓo dovha a nnekedza grocery ya Khushumusi, ngauri hezwi zwine nda khou amba zwone na ene u khazwo. Uḽa mufumakadzi o funzeaho nga maanḓa ane a vha thikho a sapota kerekeni nga nḓila khulwanesa vhukuma, ha tsha ḓo dovha a bvisa na munyikelo wavhuḓi, ha tsha ḓo dovha a bvisa na tshafumi, ha tsha ḓo dovha a sapota na u renga na zwipikara na mini. Ndi a vha vhudza zwa uri arali vha tshi khou shuma a vha nga ḓo funza vha tshi luvhelela muthu lini, arali vha tshi khou ḓi shumela vhone a vha nga ḓo luvhelela muthu, ngori a vha khou funza uri vha fidiwe thumbu yavho, a vha khou funza hu itela zwori vhathu vha vha fhe masheleni, a vha khou funza hu itela zwori vhathu vha vha rengele grocery, a vha khou funza hu itela u luvhelela uri vhathu vha vha rengele goloi, a vha khou funza hu itela u luvhelela uri vhathu vha vha fhe zwifhio. Ngani vha khou ḓi shumela nga zwanḓa zwavho, vha fida muṱa wavho nga zwanḓa zwavho, vha fida vhana vhavho nga zwanḓa zwavho, vha khou tou shuma vhone vhaṋe vha luvheleli muthu, vha khou tou ḓi shumela. Ndi ngazwo na nṋe ndo rali ndi khou shuma khonani yanga, ndi khou tou shuma, ndi khou tou filimba athi ḽi ya kereke, athi ḽi ya kereke, ndi tou filimba kereke ndi yone ine ya ḽa yanga, athi ḽi ya kereke lini, kereke ndi yone ine ya ḽa yanga. Ndi to shuma nda to filimba nda alusa vhananga khonani yanga. Ndo rali ndi na ministry na mini zwoṱhe ngo to rali ndi khou funza zwino hafhanoni na mini zwoṱhe ngo to rali ndi muyani hafha, a si kereke ine ya badela uri ndi dzhene muyani lini. Dzi data dzine dza khou shuma dzi rengi nga kereke lini. Ndi nṋe muṋe ane nda khou tou shuma na muṱa wanga, ndi nṋe muṋe ane nda khou tou filimba hu itela u sapota iwangeli ine nda khou i shuma, hu itela uri matshelo i ndi sa ḓo pfhi wa ndo kombetshedza muthu uri muthu a bvise tshelede, ndo kombetshedza muthu uri a bvise mini mini, ndi khou tou shuma nga zwanḓa zwanga. Ndi ngazwo na vheiwa vhafunzi vhaswa, ḓani u wana zwiṅwe zwithu ni ḓi wanele vho ni tshi khou palapala, ḓani u wana miṅwe mishumo ni ḓi wanele vho ni tshi khou shuma. Hu na mishumo minzhisa badi ine na nga shuma ni tshi ḓivha ni tshi khou shuma mushumo wa Mudzimu. Hu na dzi business dzine na nga dzi shuma ni tshi ḓivha ni tshi khou shuma mushumo wa Mudzimu. Ndi bvulela zwanḓa vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha shuma, vhaṅwe vha kha dzi position muvhusoni, vhaṅwe vha na dzi business dzavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi vhaḓinḓa vha Mudzimu vha khou ḓi shumela nga zwanḓa zwavho. Hetshino tshifhinga si tshone tshifhinga tsha uri awa ndi khou ya kha ministry hu itela zwori ministry u ḓo kona u mfida, ministry u ḓo kona u nthengela goloi, ministry u ḓo kona u mveledzela zwifhio. A khonani yanga, nṋe na goloi dzoṱhe dzine nda vha nadzo a si nthihi a si mbili fhedzi lini, ndi na goloi mara dzi rengwi nga nakudza, dzi rengwi nga kereke, ndo to renga nṋe nga tshelede yanga, ndo to shisha mabiko ndi tshi to shuma nṋe muṋe. Zwiḽiwa zwine ra khou ḽa na zwoṱhe zwine ra vha zwone na mini ndi phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hanga. Ndi ngazwo ndi to ima nda to filimba khonani yanga, na ini mufunzi muswa ane na khou takuwa, na ini ane na khou ḓi ita muporofita, na ḓo soko vhalavhala ni tshi amba ni tshi vhalavhala ni nyago ḓi ita uri awa nṋe ndi ḓo nga muṅwe mufunzi a ḓivheaho badi ane a khou porofita ndi ḓo kona u ḽa dzi tshelede. A zwiho hezwo ri awa vhathu vha ḓo badela dzi 5000 vha tshi badela u porofitiwa. Ndi mini zwenezwo zwithu? Ndi u devil worship hezwo zwithu. Ha badeli tshelede a tshi itela u porofitiwa muthu lini. Gospel ndi ya mahala, freely you have been given, freely you must give. No ṋekedzwa nga mahala, ni tea u ṋea nga mahala. Zwino ra vha tshi humbula u tonga ndi vha ḓo ita bindu kha zwithu na mini zwi tongo to ralo, he vhone kha vha hangwe mani vhone. Nṋe ndo rali ndi vha ndi tshi khou tou thusa lushaka, ndo rali ndi vha ndi tshi khou tou thusa vhathu, ndo rali then ndi khou shuma, ndi khou shuma, ndi mushumi fhano kha muvhuso wa South Africa. Muvhuso wa South Africa u ya nḓivha, u tou nḓivha nga ID fhedzi lini, u dovha wa nḓivha na nga phesala zwa uri ndi khou shuma nṋe fhano South Africa, not zwo tamba lini. Ndo rali nda dovha nda vha na mini, nda vha na tshivhidzo, ndi na ministry hune hu ministry ndi khou shuma zwino, ndi khou preacha iwangeli zwino, not nga masheleni o badelwaho nga nakudzi nga kereke lini, not nga dzi data vha tshi vhona ndi tshi khou funza, ndi nga funza ḽa tivhela totsha na dzi data dzi sa fheli no fhela, a thi shumisi dzi data lini, ḽi nga totsha ndi live. Na musi arali ndi tshi funa ndi nga ḓi litsha i live ḽa tsha ḓuvha nda sokou litsha, ndi si tsime no i tsima, i ḓo tou tsima vho khamusi nga load shedding. Ndi khou shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu khonani yanga. Na ḓuvha na vhethithu ndo vhuya nda ri ndi khou humbela ya data, nda ri ndi khou humbela airtime, nda ri ndi khou humbela mini mini na mini zwiṱukuṱuku, na ḓuvha na ḽithihi. A vhathu no vha pfa na mulomo wanga ndi tshi ri ndi khou humbela airtime. Vha ḓo ḓi wana uri ni vina tshivhidzoni, vhaṅwe even na kudzei na heneyo airtime kana na tshafumi kana na munyikelo kana na mini a vha bvisi no bvisa, mara u ḓo ḓi wana vha tshi u baza vha ri please call me, please call me. Vha muraḓo wa tshivhidzo please call me, vha khou founela nṋe uri please call me. Zwine no tea zwi ngo tea, vha tea u tou bvisa tshelede, vha tea u tou shuma vha renga airtime vha founa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ndi khou tama u ni vhudza na ine na khou nyanga u ḓi ita mufunzi, na ine na khou vhona ni tshi khou balelwa nga tshikolo, ni tshi khou feila na vhori awa nṋe ndi khou nyanga u vha mufunzi, ndi khou nyanga u thoma ministry, ni ḓo tambula nga maanḓesa badi. Ni ḓo tambulesa vhukuma. Ndi nga hezwi zwine vha ḓo wana vhaṅwe vha tshi vho dzhena mimuṋo vha tshi rengisa tshipfi ndi muṋo wa special, vha dzhena maḓi vha tshi rengisa vha tshi ri ndi maḓi a special, vha dzhena na mini zwoṱhe vha tshi rengisa vha tshi ri ndi na dzi oil vha tshi rengisa vha tshi ri ndi dzi oil dza special na mini zwoṱhe ngo to ralo. Khonani yanga, shumani nga zwanḓa zwaṋu ni fide muṱa waṋu. Zwi a khakhisa nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ni ḓo vha ni tshi khou ḓi ṱoḓa uri ni tshile, ende uri ni tshile na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi hafho hune na ḓo fhura vhathu. Ngo vhona u tshi ngona manifestation na mini zwoṱhe ngo to ralo, ine vha thoma u fhura vhathu, na nṋe abe Mudzimu vha ntshumisa nga maanḓesa badi. U tatamela madimona no amba madimona na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi ambi u shumiswa nga Mudzimu hezwo zwithu. U bvumba bvumba wa ḓi bvumba wa ḓi amba na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi ambi zwori u shumiswa nga Mudzimu hezwo zwithu. Hezwi ndi zwithu zwine zwi itwa nga mutendi muṅwe na muṅwe. Mara vhunzhi ha vhathu ṋamusi vhane vha zwi ita vhaṅwe vha tshi vho tou shumisa mimuya wa makhulukuku wavho. Ngori vhaṅwe u a wana uri vhaṅwe ndi vhathu vho bvaho kule nga maanḓesa badi, hune hafho fhethu he vha bva hone hu ṱoḓa deliverance ya serious vhukuma kha matshilo avho, kha zwe vha zwi hwalela vhubvo havho na zwe vha fhira nga khazwo, vha ṱoḓa deliverance ya serious vhukuma kha matshilo avho. U vha na humbi ine ya u tevhela murahu, ya u tevhela uri ndi mufunzi washu, a zwi ambi zwori u funwa nga Mudzimu, a zwi ambi zwori ndi uri Mudzimu vha hanefho kana Mudzimu vha u funa lini, a zwi ambi hezwo. A si kha vhathu vhanzhi zwine zwa zwi khou amba hezwo, a si kha vhathu vhanzhi hune tsha tou vha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḓisa vhathu hafho. Kha vhunzhi ha vhathu vha tshi khou ḓo vha ngo vhona zwori ha maitele afha kerekeni ha nga tou fhambana na maitele ashu a mvelo, ane a ri a tendelwa ita zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri a tendelwa ita zwithu zwiṅwe na zwiṅwe. Ndi tama u vha vhudza khonani yanga, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori khombo dzi ḓo ḓela havho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya, vha dovha vha ri zwivhuya ndi zwivhi, vhane vha shandukisa tshedza tsha vha swiswi, swiswi ḽa vha tshedza, zwi vhavhaho vha ri zwi a ḓifha, zwi ḓifhaho vha ri zwi a vhavha. Hu na vhathu vhanzhisa nga maanḓesa badi vhane vha to zwi vhona zwavhuḓi vhuḓi zwori ho muthu u khakhathini, zwithu zwe a ita zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo, o ita zwithu zwa vhuyaḓa, o ita zwithu zwavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hoyo muthu na musi o ralo khakhathini u ḓo ḓi kunga vhaṅwe. Ani vhoni nṋe ndi khou ḓifhelwa nga maanḓesa badi, ndi khou ḓifhelwa nga maanḓesa badi, a nṋe ndi khou ḓiphina kha izwo zwine nda khou ita zwone, a nṋe ndi khou ḓiphina nga maanḓesa badi, hu sina no ḓiphina. Izwo zwithu na musi arali u tshi khou vhona u tonga u khou ḓiphina, zwo ḓa nga nḓila ine Mudzimu vha khou ṱoḓa yone na? Ndi mbudziso ine ra tea u ḓivhudzisa iyo. Arali zwi songo ḓa nga heyo nḓila ine Mudzimu vha tshi khou ṱoḓa yone, ṱutshelani zwithu hezwo zwithu, zwi ṱutsheleni hezwo zwithu, ndi vhuyaḓa, ndi zwithu zwo khakheaho nga maanḓesa badi phanḓa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Vhuyaḓa ho vha ho raloho, vhuṱutsheleni, vhuṱutsheleni. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila, ri songo tenda mimuya ine ya khou thephiwa nga vhathu vha i kokodza vha i ḓisa kha shango i, ra vho tamela zwine vha khou ita zwone zwifhinga zwi khou ḓifha nga maanḓesa badi, ndi uri tshi tonga ndi uri zwi khou ḓifha nga maanḓesa badi na mini, ha vhidzwa na vhafunzi ri vhafunzi vha fhaṱutshedze na mini, zwi tongo tovha zwa tonga zwo lungwa zwa ḓifhisiwa na vhafunzi vha hone vha zwi ambelela, zwa swika zwa ambeleliwa na mini zwo tongo to ralo, vhafunzi vha hone vha zwi ambelela. Avho vha ḓa vhona kha shango vha vhudzisavho vhadzulapo vha shangoni uri u muthu ni a muḓivhana, avho vha ḓa vhona kha shango vha vhudzisavho vhaḓinḓa vha Mudzimu vha kha iḽo shango uri uyu muthu ni a muḓivhana, uyu muthu ndi mu fhaṱutshedzene kana hai. Vha songo fhurwa mani vhone. U naka zwithu naho zwa tovha munyanya muhulu vhukuma, naho khamusi zwa tovha nga nḓila ifhio na ifhio, A zwi ambi zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu khazwo. Sa vhathu ri a kona u ḓiitela zwine ra ḓiitela. Zwa dzinginyisa na shango na vhathu vha zwi ambelela nga maanḓesa badi. Ra vhidza na madendele na vhathu vha nṱha vhukuma vha ḓa khazwo vha zwi fhaṱutshedza na zwi fhaṱutshedza. A zwi ambi zwori ndi zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo kana wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha zwi fhaṱutshedza vha khou ima nazwo. Madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ri Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze. Ndi pfunzo i vhavhaho vhukuma, ndi pfunzo ine a si vhanzhi vhane vha i takalela heinoni. Ndi zwone vha i funa kana vha i funi, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou amba. Vha i funa kana vha i funi, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou amba. A ṱalifhaho ndi hoyo ane a pfa ipfi a rembuluwa. Wo rembuluwa u thuthekanya zwithu zwoṱhe a vha na reconstitution khonani yanga. A si mafhungo uri o rembuluwa uri ando rembuluwa nṋe ndo zwi litsha. U kho ḓivha na zwithu zwo tswiwaho zwi bvisei, zwi bve zwanḓani zwau. Ndaka isi yau i humiselei murahu. Arali wo rembuluwa u humisela murahu kha vhaṋe vhayo ndaka isi yau. Zwifhio na zwifhio zwine zwi si vhe zwau zwi dzhie u zwi humisele murahu, a si zwau. Ndi yone thembuluwo eneyo. Thembuluwo dzo bva ndo rembuluwa, ndi khou rembuluwa Murena Jesu ndi ya vha ṱanganedza. Ngoho ndi khou ḓisola nga maanḓesa badi ngeno u khou ḓi vhona ḽisaga ḽi hone nḓuni, wo ḽi vhea nḓuni ḽa zwithu zwe wa tou tswa. U tou dzhia hezwiḽa zwithu zwe wa tswa wa tshimbila na vhathu vha tswela tshi vha vhalela. Khe ndi ye nda vha ndo ni tswela yone, khe zwi ndi zwe nda vha ndo ni tswela zwone, khe tshi ndi tshe nda vha ndo ni tswela tshone, khoyu ndi ye nda vha ndo ni tswela yene, mini mini ndi zwe nda vha ndo zwi tswela zwoṱhe zwi humele murahu khonani yanga. Ni to gwadama kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu arali hu na zwine na khou ṱoḓa, kana ine arali no swika vho hune na litsha zwine Mudzimu vho ni tonda ngazwo, humelani murahu kha zwine zwi ni litsha. Ni dzudzanye mafhungo zwithu zwi vhe right. Ri litshe vhuyaḓa kha shango. Vhana vha guda mini na? Vhathu vhane vha khou takuwa vha gudani kha shango? Zwo ḓi ita uri hawa thina ndavha, nṋe thina ndavha, thi tsheli muthu, thina ndavha. U vhuya na zwi amba ni khou zwi pfa zwori ni na ndavha. A huna muthu a si na ndavha. Ndi pfunzo ḓeneyo. Vhana vha guda mini? Shango ḽi guda mini? Ḽifhasi ḽi guda mini? Kha ri litshe vhuyaḓa mani, ri litshe vhuḓabaḓaba, ri tshile vhutshilo ho teaho. Na ini muswa arali ni khou ḓiwana ni kha vhuyaḓa, ni kha vhuḓabaḓaba, ni kha vhuyaḓa u sa ṱanganedzei, litshani vhuyaḓaho, ni tshile vhutshilo ho teaho. Ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa Mudzimu. Ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ra wana tshifhinga khamusi ri ḓi dovha ra ḓisa phanḓa na pfunzo heinoni. Ndi pfunzo i sa takadzi, a i takadzi, mara ndi one mafhungo ngoho. Khombo dzi ḓo ḓela avho vhane vha ri zwivhi ndi zwivhuya, vha dovha vha ri zwivhuya ndi zwivhi, vhane vha shandukisa tshedza tsha vha swiswi, swiswi ḽa vha tshedza, zwi vhavhaho vha ri zwi a ḓifha, zwi ḓifhaho vha ri zwi a vhavha. U dzhia zwithu zwivhi wa vhidza na tshifhe, muḓinḓa wa Mudzimu, ndi vhabishopo, ndi vhafunzi, ndi vhaporofita, ndi vhaapostola, uri vha fhaṱutshedze vhuyaḓa. Kha ri zwi litshe hezwo zwithu, ri rembuluwe, ri tshilele Mudzimu, ri tshi funza vhuyaḓa kha shango. Kha ri rembuluwe, riṋe vhaḓinḓa vha Mudzimu, kha ri shume nga zwanḓa zwashu, ri fide miṱa yashu na ministry yashu i khwaṱhe. Ndi hone ri ḓo kona u amba ipfi ḽi na mutsindo, ndi si ambe ndi tshi tetemela uri tshelede i ḓo humela murahu. Vha bvisa tshelede, vha mphaṱutshedze nga tshelede, vha mphaṱutshedze nga tshelede, vha ḓo ngwana ndi khou tshila. Vho ngwana ndi khou tshila, a thi tshili nga nṱhani ha munyikelo wavho lini. Vha mbulela uri munyikelo u nga shuma mini kha nṋe. Ndi fhaṱutshedzwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi vhone vha mphaṱutshedzaho kha zwine nda vha ndi khou shuma nga zwanḓa zwanga. Mubishopo Vho Rambuwana vha ri Yesu Kristo ya vhuya kha vhathanye. U ya vhuya Yesu, ri khou tshila kha tshifhinga tsha u fhedzisela. Ndi ngazwo vha tshi khou vhona vhuyaḓa na vhuḓabaḓaba ho ḓadzaho shango, hune vhathu Vha vho tou tonga ndi kone kutshilele, ndi kone ndi hone vhutshilo no vha zwi ḓifhisa nga maanḓesa badi. Uya vhuya Murena Jesu khonani yanga, uya vhuya. Ibvani kha vhuyaḓa hune na vha khaho, ibvani kha vhuḓabaḓaba hune na vha khaho. Vhaṅwe vha ri a nṋe ndo kalaha, musi ndo no kalaha ende ndo dzhena kha zwezwinoni zwithu, ndo litsha mufumakadzi wanga ndi kale badi, nda mala hononi na mini zwi tongo to ralo. Na musi vho kalaha kha vha dzudzanye mafhungo, vha humele murahu mufumakadzi wavho, vha fevha na mufumakadzi wavho. Ndi dzone nzudzanyo dzenedzo, zwino ndavha uri vho kalaha kana vho kegula li. Na vhona arali vho kegula vha tshi zwiḓivha zwori vho kegula vha munnani wa muṅwe, kha vha rembuluwe vha bve afho munnani wa ho muṅwe. A zwina ndavha uri vha mukegulu kana vha mini li, thembuluwo ndi ya nnyi na nnyi. Ini sa muswa ibvani kha nakudze, ibvani kha mbingano isi yone, ni ṱoḓe mbingano yone ya straight, ni litshe mathaithai. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila. Uya vhuya na malamba. Ni ḓo wana minini? Vha ḓo wana malamba afhio vhone? Zwo khakheaho kha dzudzanyiwe, zwi songo kunakisiwa so tonga ndi uri ndi zwivhuya lini. Hapfi awa hezwi zwo luga, ndi na vhathu kha shango vha ṱanganedze, na vhaṅwe vha ḓi ita zwenezwo zwe ini na zwi ita, so tonga ndi zwithu zwine zwa tou vha phetheni ine wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri he ndi phetheni u tshiliwa nga nḓila eneyi. Matshelo khakheaho ni tea u kona no amba ini muṋe wao zwori zwe nda zwi ita zwo khakhea nga maanḓesa badi. Ni songo ya na fanywa na edzisela na luthihi. Ni tea u kona u zwi amba izwo zwithu ini muṋe, not muṅwe muthu lini. Hey, Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ri khou livhuwa. Musi ndi tshi kha ḓi vha rabelela, vha ḓo vula mbilu yavho hanefho hune vha vha hone. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi, khe vha vhana vha vhone Khotsi, ipfi ḽa vhone ḽo bva. Mudzimu wanga, vhaṅwe vha khou ḓisola vhukati ha dzimbilu dzavho, ipfi ḽinoni ḽo vha kwama. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha vhofholole, kha vha fhe vhuṱali na nḓivho Khotsi, kha vha konise. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha bvise kha madandetande ane vha vha khao, vha vha bvise Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha zwifhio na zwifhio Khotsi, vha vha vhofholole kha zwine vha khou ṱangana nazwo kha vhutshilo, zwine zwa vhona uri zwi vha zwo khakhea Khotsi. Vha fhe vhuṱali na nḓivho Khotsi, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri tshilidzi tsha vhone kha tshi vha farise, dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Hai, u vhuya u swika ri tshi yo ṱangana habe, ri tshi ḓo bvela phanḓa na mulaedza hononi. Otherwise vha si hangwe matshelo ndi Swondaha, khou ḓi dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha si hangwe, then kha ri fare tshifhinga ri swike nga tshifhinga 9:30, vha tea u vha vho no swika kerekeni. Ndi ri Mudzimu wa vhatunde vha shudufhadze, dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi ri madekwana vhuḓi. Amen. Mufumakadzi wanga, na nṋe ro vhuya ra thivhelelwa, nda no mmbudza uri musi ro thivhelelwa no ṱangana na mini, no vhona mini, mufumakadzi wanga. Amen. Ndo vhona dzithavha dzi tshi wa, dziburoho dzi tshi kumbiwa, riṋe ri seli ro sia na vhana mahayani, mara zwo vha zwi khou sumbedza uri Murena u khou vhuya, u ḓo vhuya vha songo humbulela vhone, vha songo luga, nḓila dzavho dzi songo luga. Uya vhuya Murena, uya vhuya Jesu.